pha. Koma cheh chibai kit u te, nang na hung jeh nom chom e. Nang na hung jeh na nom chom e. Pathen vahchoina. Chigenthei lungdonna gam ahin. Hello, hello. Hello, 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 hello. I o nei chu sunun, i lungthim pumpi uvin, i Pathen u vahchoi khom kit tau hite. Hello. Mipi ho hading nom chan ding khom u hite. Chigenthei lungdonna. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pa banga pa ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvai pa banga pa ding. Na gam nom jo dalha jing jongle. Mong mong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kap pen hi. Nam tin lungmol a na hung vah e. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvai pa banga pa ding. Chonset in nei hin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai nei pen hin na lhagao hi. Amen. Na lungsetna chu pa banga pa ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin jah in ka chung uva. Nam genthei lengvai pa banga pa ding. Amen. Genthei jal a o van lal hu. Chonset genthei mun a hung e. Na gam le chikah a gentheina. Ka pa anga pa namtui jin a pa. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu. Pakai ogin khungai uvin leiset a mite. Pakai ogin khungai uvin leiset a mite. Ahung nading ni anai ta. Itoh dau kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi akhon kichai nite. Aman alhem chomte apui tou ding chule. Adalhahte chengse vang chu amen. Kimgenthei thohte. Hung tei ding, hung tei ding. Amen. Van huikong theng chunga aloupi akhon kichai nite. Damun meidil a umte chu kum sang som sang ja lunggentheina thohlum soh ding ahi. Hin ding ko jongle hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi akhon kichai nite. Van bou lou ding chengse vang chu a-emsel a um. Pa lunglhaina um jou lou ding. Itoh dau kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Amen. Van huikong theng chunga aloupi akhon kichai nite. Pakai ogin khungai uvin leiset a mite. Ahung nading ni anai tan. Itoh dau kim Chungvan gama ka in gotsah um. Mipi ho jouse dingkhom tau hite. Chungvan gama ka in gotsah. Ana ngaito din, Pakai sita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhoma vahchoina sa jing dingin. Amen. Kum masot um ngailou. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in tuni jong damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, ibonchauva damsel a jingthou thei a eikoi uva, Lhagao mei ti kou dinga eingansena ti ho sunjom ding thei a eikoi u Pa Pathen ahi jeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. First Corinth bung 15, chang 58 na chu hin sim inge. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhleng hoi hilou helin pangun, gunchu tah in Pakai natong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Pa George Sung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nichin GMFDI, Nu Chinlam, amale nungah Hatboi, amaho a kona Pathen vahchoi la in ngailhah diu ahi. Chu tuni ikimanchahna dingu program chomlong a kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina tuni chanchan, eimaho hatman, hoiman, phatman hilouva, ama mi ngailutna vanga tahsa lhagao damna eipeh uva, lhagao mei ho, meikong ti ho ti kou jing thei a eikoi uva, tahsa sil le chen, neh le chah lhingsetna eipeh jing jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, aban le Pathen in jong eingailut, eilungset jeh uvin, aphat phat in lhagao va jong eivil jing uvin, hijeh jong Pathen koma kipa thu ana sei utin, tuma lama jong Pathen in eihung vil kitna dingu toh Pathen koma tunin taona ana mang ute, Pathen eihung vil kitna ding uvin. Achukit le, aban le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen eimapui uva, ichai theina dingu toh, ichengse hin, Pathen koma taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei kit inge, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, na cha nei ngailut, nei lungset nau, nangma nei chan jal uva na angsunga, na phatna simse lou nei chan ho, na angsunga kipa thu ka sei uva, ka thumna ka taona te ho in. Malama nangma nei hung vil kit ding ngaicha ka thumna ka taona te ho in, ka program te ho jong tuni lolhing tah a nangma nei cheisah ding ngaicha ka thum te ho jouse lungset a nangma nei sanpi uva, phatthei nei bohpi uva, lolhinna nangma nei chan tauvin tia hetna thisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chalu tin Pathen vahchoi la sa dingin Nichin GMFDI ama hung sa masapen in tin, aman hin sa jou le Nuchin lam aman hin sa dingin amani phat kahin pe. Hello. Ka kipah e, Pathen min thangvah in hen lang. Ka nung kei toh chombel bul jong leng, phat inpi lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in. Nungah Chingngainum, ama hi Maning veng lam pa jong le ama am phat le ka kikhop sui ikai ding. Ama hi Pathen in eigon tin kei nungah Chingngainum chunga kipa thu kahin sei in. Akit ange Pakai, na phatna hi ti hi. Ijat sao jong le avel in sa kit u te. Angailutna in ahi. Akimang e, O Pakai, na phatna hi, na phatna hi. Aloupi e, nei lungset jing ahi. Angailutna in eibu jing jing. Lungset thei mihem kahi lou vangin, angailutna in eibu jing jing. Kakipah e, Pathen thangvahna. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in umhen. Kakipah jin, laimun a kihung le kanatna kasumil jin. Kum thah a pat na damthei louna nei pha jingin, achang le BP nem, lungvai, luhso, lhahsamna. Tuchung jong hi damlouvin kaumin hijongle, Pakai lhacha pon, ama vahchoi dinga einsei chun kanatna kasumil in, nom kasan kakipah in. Na he o, nahung thei, nasah thei ding nam tile, henge kasah ding hi. Pathen koma taona pumin hung kalsong nang kati in. Tuni hin Pathen vahchoi khomna diuvin, Boipi kham Jesu, thipi kham Jesu chu ana sakhom cheh u hite o. inge, japi a seile thei kahi poi. Sum le pai ngai um toh, boipi sangin Pakai kin bol hi kalheng jo tai. Boipi kham Jesu, thipi kham Jesu, phatpi kham Jesu, ana hi e. Lampi kham Jesu, thinpi kham Jesu, thinpi kham Jesu, ana hi e. Pathen in chan cheh uva din phatthei eiboh tau hen. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sadoh peh u Nichin GMFD ahin, Nu Chinlam, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Tun program abana chal utin, tunia taona eilamkaipeh ding u Pa George, aman phat ahin lah ding ahin, aman phat ahin lah sunga hi, nungah Hatboi jong Pathen vahchoi la sa dinga aman ahin kou ding tante, tun, tunia taona eilamkaipeh ding pa Pathen phatthei boh chang puma, phat lo dingin ama phat nape tau hite. Hallelujah. Mangpan damna tengpia in, boina bangma umlou keiya, amun siangthou a tahsan tate ni hijat tah nang pui jeh in Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai ma, tuni hin hi Pasian in ang it dante le ang mapui dante hi lamdang kasa in, thupi kasa in, kidang jong kasa in. Ajeh chu nang le kei hatna hi sia, Pathian hatna le Pathian mapuina chauh ahi tan chiang kitung ahi chi hi kagen u da. Tulai in hi, koite gen dan hile, atahsan lou ten jong hi akho cheh cheh un. Akho dan u kiget ding bang khat sia, get di dan jong hi aum sia. Ahinla atahsan te jong kho cheh cheh kit nalai. Itahsan nau kitudoh chet chet kit, mi nang dem lai sia, kitahsan deuh deuh. Koite gen dan hile, anu le pa nang, adongma pa ngai, adeisah lou le, apho lai sia u, angai cheh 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 dan deuh a. Eihon jong ang dem lai sia u, kho kisa lou kitahsan deuh deuh mo. Kimuchian ta hi chiang a. Ni 900 val tan kithum ta a, Pathian in hitan ang pui ta a. Kimuchian ta hi chiang a kitahsan deuh deuh hin Mangpan thupina tang hen lang. Tulai hi, thil umdan te hi kagel chiang keima personal life a jong hi thil tampi katua jong um a. Ajeh chu Satan in jong hi, hitenga thupuan in jong ana gen hi. Natahsa u hi bangma di kachi siu chin. Nahagao hi koun kadei u hi chin. Na Pathian un jong nahagao a it, kou jong nahagao kadei chin. Ajeh chu natahsa u hi bangma di hi si hin, hagao, ihagao khu, khoia pui di chile gotmun dahmun a kapui diu chin. Bang jeh inem ichile, kou ten, vantil gilou hon ana sei ahin, 19 October 2023 ahin, vantil gilou in ana sei in. Kou van gampa anga na um diu, anop dan kahe uve ti chu. Ka engse uve ti chu. Ka engse anop dan kahe pa anga, kou um hi. Natan diu jong kakiheu, kamuchian u hi. Nou sangin jong kou kamuchian jou hi chi ve. Hujeh a, nalut louna teitei ding uva pan kalah u hi chi. Tou jong tou man lou. Kaoleng piu piu hunga jong gen ve, meeting a meeting men dim den ahi. Kichol ngam lou hi. Achile vantil gilou ten bang agen, kalenggam u bei di hita chi. Hallelujah. Ka lenggam beng hita hi khu pen, ka puannat penpen u hi che. Chuchu ipi jeh ham chule, nang le kei Pathen in angailut jeh ahi. Hallelujah. Pathen in angait jeh a, tun hina Satan lenggam jong hiteng mama ka chai ding che. Ka subei ding che mo. Pathen thuphon ahi. Achule tuni hun a hi, melmapan koi nahi chi hi anghetchen mama hi. Nang le kei na kigen ngailou. Ahivanga eihetchen dandan, ilunggel jouse jong ahet ve. Ahet dandan pen gen sanga jong ahet jo. Ahivanga lhagao gilou ten jong Pathen dei banga, Pa dei banga nachon teng uleh, koihon tha kanei pouve ti chu. Na imut changa jong hi Pathen dei banga nachon lou teng le koihon kasuboi jiuve ti chu. Chuchu 19 October 2023 ana sei. Ahivanga Pathen dei banga nachon uva, Pathen dei banga naum teng uleh, nasamjang khat cheh jong tha kanei pouve che. Hallelujah. Pathen dei banga ium changa melmapan itunga thaneina neilou hi. Ajeh chu Pathen in vantilte angavengsah ve. Divine protection angbol hi. Hijeh a tuni hun a nop deuva hinkho imang thei u hi. Gal nei jongle Pathen dei banga hinkho mang thei te pen anuam hi, anunnom hi ve. Hallelujah. Kipa huai min, tuni hun in hi, thilsoh jouse a jong het din katahsan in, ahinla Pathen in hi inam u hi ang-it mong mong e. Miten dihlou tah a angbol uva, dihlou tah a anggen jongle thudih hung pot thotho hi inam sung uva. Melmaten dihlou tah a thil anggen jongle thutah le thudih Pathen in ahekhen nai. Hallelujah. Hijeh in tuni hun in ihinau jong kigen theilou nam ihiu khu. Idihnau jong kigen theilou, idihlounau jong kigen theilou. Ahivanga Pathen in kangailut kachate ti ve. Hallelujah. Pathen in eiloi bangma hilou vanga Pathen in anghetchen dan le atah dihtah ihinau hi tunin ikiphuchen tauvin Pathen kathangvah e. Laisiangthou hi simdah ningin, kasim le hi sauseng ding hin, Matthew bung 25, chang 1 apat 13 tan, Pathen in thulem a ana sei hi ni. Thulemna, sappao a parables kichin. Matthew 25:1 to 13 a hi ihet le hi, nungah siangthou somte gentetna ahin. Nungah siangthou somte lah a hi, nga in thaotui atoi uva, nga in thaotui toi sih chih chu ihetchen nau hi. Achih le, tuni hun a hi, bang gen ichih le hi, thaotui hi, alem u hi, mi imu thei chiat u. Mi jousen jong alem u amu thei a, apolam a imu thei u hi. Ahivangin asunga thaotui chu Pathen bouseh in amu thei in. Koi thaotui kang a, koi thaotui kang lou chih pen Pathen in ahe thei hin. Nang le kei in vang apolam a athaotui chu imu thei uvin. Ahivangin Pathen in, Pathen ahung tahtah phet in hi alhemte chu thaotui ana um nom lou hi. Thaotui aum nom lou phet in bang cheh cheh le mou neipan adalha tan. Anusia ta jeh uvin kot sunga chu alut thei lou chih chu imu u hi. Hubang hi khun bang agen u chih le tuni hun a hi Pathen in hi apolam hi sanga asunglam ahet hi. Eiten pen hin apolam imu vanga Pathen asunglam, na lungsim u vepa Pathen kahi achi. Tuni hun a ilungsim u enpa le hepa Pathen dihtah hingjing hatchungnung Pathen nei jeh in Pathen kathangvah e. Ajeh chu bang jeh a ichih le, tuni hun a hi, inam sung uva en un. Houbung sunga, hattom sunga en un. Apolam chouh chouh ki-en ahi. Asunglam a bang toh banga thaotui um e um se ki-en doh lou hi. Isu en lou chun. Ahivanga Pathen in ahet hi. Huchiang a hi Pathen tahsan a, Pathen oja tahsan a hinpi te vang tuni hun a hi kipa cheh cheh ihiuvin. I lhagao jong nuam. I umumna jong nuam kisa. Ahivanga Pathen o dem a taitom te vang, thu genna jouse u jong en leu chun, ajoi nunga en leu chun, go cheh cheh ven. Agot chou hilou a, ajoi jong min ahe, ahet u hi. Bang jeh a hi kahin gen u chih le, Pathen le kikal hi kijopna dihtah apoimo dan. Tuni hon a inam sunga hi poimo kasa. Bang jeh a chih le inam sunga hi Pathen toh kijopna dihtah inei lou chiang a hi boina tampi peng hi. Christian khat kihi a, i unau i sanggam hihen lang, i cha i tanpi, kingailu thei nailou Christian kihi nalai uve. Invengte jong kit thei nailou Christian kihi nalai uve. Tuni hon in hi pohnat huai um kasa a, Pathen in jong inam sung u gualjol hen lang. Abang khat, abang hile taona khat nei niu tin. Taona item ding pong katin. Tuni hon hi inam sung uva hi iboina pen u hi Hagao lam a hetkhen theina, Hagao lam chihna hi itahsam in kamu a. Tuni hon inam sung uva Hagao lam chihna dihtah inei theina ding Pathen koma ngen niu khatna. Anina, Pathen in inam sung uva hi ngailutna a inam u atung ding ahin. Khat le khat ngailutna inam sunga apung theina din tao hitin. Athumna, inam sung uva iboina jouse jong ihesoh kei uvin, ihahsatnau jong ihe uvin. Tuni hon Pathen in aloupina te ang musah a. Pathen hi gal hi kakouna gal achi hin. He Pa, nangin naloupina te ang musah a, kanam mipite jouse a nadei banga hinkho kamang theina dingin, chin ibon un tuni hon tao hitin. Tuni lemchang bangin tao chin, ken taochaina chu ken nei tange. Tuni lemchang bangin tao te. Lungset Tumangpa, na kengbula kahing thum e Pa. Na tate tuni hun in, hetna lama, Hagao lama, hetchian theina, Hagao lama mitva theina, ka nam pumpin ka mu theina ding le ka tang theina ding na kengbula kahing thum e Pa. Tuni hun he Pa, nangma a pat a, o Hagao a chitna te ka nei lou le, o Hagao bua le Hagao Siangthou jong ka thei khen non siu. Nangin thil bangkim na hesoh kei, na kot nop thu kahing tun hi. Tuni hun ka nam sung uva ka boina teu le, o tuni hun a ka Pa avat teu nangin na he e. Hiti jouse, ka thumna jouse u nangin hing sangsah dingin na kengbula kahing thum e. Loupina patoina te nangman hing tang tan chin. Hiteng teng Nazareth Jesu Christ min siangthou in kom ka ngen hi. Amen. Kipa umin, tuna bana chalin. Chima chun nungah Hatboi in la hung sahsah le phante, Pathen min kou ni. Hello. Leiya sun ding tete la chun sang e. Leiya sun ding khat jong lou, leigou thil ho bei ding. Leiya kisunpi ho bei, bang amu sita. Pakai Pathen kisunpi hon vang, lhasam ti neilou ding. Pakai kulpi aneite vang chu, atonsot a lhasam kit talou ding. Leiya sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Adei theilou, amang thei ngailou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Mihem chinga kingai ho le, vannoi houna sung ho, nikhat ding boiya lungdon ding, akisunpiu bei ding. Lei thil ho amang lou ding umlou, vah bangin achul jing. Pakai bang kisunpi thei umlou, sumpi banga kumkhua kiling ngailou. Leiya sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Adei theilou, amang thei ngailou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Leiya sun ding ima umlou, Kidang ding ahoina jouse toh, Pakai nang kakisunpi pen e, nang kasong e, thil dang jouse sangin. Leiya sun hing khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kanei lou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Aboi thei lou, amang thei ngai lou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngai e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Nakitahna aloupi ngai e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Kakipah e. Kipa ume, nungah Hatboi, Pathen in loupina tang tahen lang. Mabana, abana chal itin, Pathen in atate thupeh angnit hi, athupeh lah lah len pen hi, tuni a Hagao Mei ichi u hin. 19 October 2023 ahin, thuphon in hichun aseiyin. Tua nasem u mei hi nangho a ding bou ahipon, nanam sung u, nanam sung diu le na Pathen uvin angailutna Hagao mang ho dinga nasem u ahi bouve. Hiche natoh man u hi na Pathen un khatcha nachung uva asumil lou ding ahi. Leiya jong naphatthei diu, vana jong nakisan diu ahi bouve. Tun natoh diu ho tong jing uvin, nachal uvin, athupeh bangin tong jing uvin. Hiche chu nagam u lolhingna le nagamsung salvah ding, na Pathen thupeh banga naum teng ule, nagamsung u hin salvah tante. Tuni a Hagao Mei ichi u ang hi, nang le kei hamphatna ang ahi sia, inam pumpi a dinga hamphatna ahin. Hagao mangthang te a dinga jong, Hagao mangthang te a dinga jong hi tuni a itao u ahin. Hichou hilouva, tuni a itaonau hi Pathen in khatcha thon lou ding hi ana sei ahin. Achule hi itaonau hi a value ipi ham? Thil jouse hi a value anei ahin. Achule hitenga niseh a itao hi ipi value ham ti pa chu sei kit utin. 30 September 2023 ahin. Keiho a dingin kagal len pen u hi nathal u ahipon. Nam mite hangsanna jong ahipon. Hiche nam, namei tiu na Pathen thupeh banga atahsan hon nasem kong mei u hi, hiche hi keiho a dinga kagal lel na pen u ahi e. Hallelujah. Ihatnau jong hilou, imeithal u jong hilou, ahivang Hagao Mei ichi kong hi melmapa dinga gal lelna pen ahi, chi hi het ding katahsan in. Achule, melmapa in hitenga gal alelna mun le, tuni a melmapa kisuhjumna mun. Lhacha teni Pathen jangin, melmate le Satan silbol theina jouse a te, tuni a kisuhmualphouna mun ahile, Satan in chu adou ding mong ahi. Bang jeh a adou lou ding nge chile, bang jeh a adou ding nge ichile, aman amite, anungjuite, kisuhgentheina le kisuhmualphouna mun ahi. Huchi hile tuni a hi, hitenga taohom jouse hi, siha hote. Ahiloule, ahilou lou a thilhung kigente. Bang bang e tampi gen umin gen ding ka ut sin. Hijongle, hichea hung genthei te hi bang jeh a e chi hi, nang le kei in ihe chian tauvin. Koin amanchah ham chi chu ihe chian tauvin. Ajeh chu tuni a nang le kei in thil bangkim hetchianna, hetchet theina inei ta jeh in Pathen kathangvah e. Achule tuni a hi Pathen thuphon hichun aseiyin, 31st January 2026 in. Ahin nangho veuvin, Diabol lungthim po a, dragon lungput po ho, taitom nei a lungput po ho, keiman kavilna hi jong tang ponten, nachung uva kangailutna kibeh jing ding ahi. Hallelujah. Inam sung uva Diabol lungput po po, dragon lungput po chih le chu, dragon lungput po thei mi chu dragon toh kibang chihna ve. Inam sung uva Pathen in agen ave, kei gen hilou. Achih le, tuni hun a koi koi hidem ti chu seida jongle ihet uve. Achih le inam sung uva dragon lungput po, Diabol lungput po te hi, tuni hun a inam sung uva hi, hite jouse abei theina dinga, tuni hun a Hagao mei ichih u hi. Nang le kei in pan ilah u hi. Hujeh in tuni hun hi, dragon kichi hi, Bible a hi 35 vei ana kisun in, Old Testament a 22 times ana kigel in, New Testament a hi 13 times ana kigel a. Ahivang tutung Pathen in thupuan jong ana gen. Achih le, tuni hun a hi, Diabol dragon natoh sumang thai dinga keima hung kahi bou e, chi ahi tenga. Pathen in a-o a hung velna hi, Satan nasepna le Diabol nasep, dragon nasep hi sumang thai dinga Pathen in angailut achate Hagao a hung vel ahi. Achih le tuni hun in hi, Johan bung 3 chang 19 le 20 khu ana sim niu e le. Johan bung 3 chang 19 le 12 a imu chet u le sim niu. Tua khu siamlou tan ahi a, van leitunga ahing pei a, hinanle miten vang va sangin mial adei jou hi. Asilbol teu jong agitlou jeh un ahi, sap ham sim ning. This is the verdict. Light come to the world, but people love darkness instead of light because their deeds were evils. Chang 20na, ajeh pen koipo thilgilou bol in va ahua u hi. Tua le va a jong ahing pei ut sih u hi. Tua chilou in asilbol teu akilang kha ding hi. Sap ham sim ning. Everyone who does evil hate the light and will not come into the light for the fear that their deed will be exposed. Mangpan Laisiangthou sim te tan chan ning gol jo le lan. Tuni hun in hi, hi Laisiangthou a pat in bang e i et thei chih le hi. Mi chonse te, migilou ten, va deilou hiu. Pathen dei banga hinkho manglou ten, va mong mong deilou hi. Pathen thutah jong deilou hiu. Amau a thutah umlou chianga, thutah pen hi akihdah u hi. Akihdah chiang uva bang hung che chih le hi, amau a dinga hi, athil hoilou bol teu, kisumualpho ding alou chiang uva hi, tuni hun a amaun accept theilou hi. Hitenga jong hi, melmapa Satan silbol theina, Satan silbol theina te, Satan silbol te, atohgon ho jouse, mualphosahna mun ahi chianga, tuni hun a hi, Satan ten, amanchah ten jong hi, adem u hi. I Laisiangthou tungtawn a hoideuh kimu e. Bang jeh chih le, va mu peilou hi. Va mu peilou chianga Satan muthim lenggam a chu um nalai hi. Hijeh a tuni hun a Satan muthim lenggam a um jouse te Pathen Hagao thupuan in, vo Diabol, dragon lungput po ho, achi ahi. I nam sung uva um ahi. Hijeh in tuni hun in hi, i kingaito diu apoimo kasa. Nang le kei jong Pathen aw i ja uva, i tahsan uva ahile, Satan in jong nang sep ding ana lai. Hijeh in tuni hun bang jeh chih le, mi tamtah in, atangpi a hi, Jesu jong khovel a hung len lai a hi, bang jeh a ana accept theilou e. Ahilou le tunin Hagao a Pathen in, Hagao khang a, a-aw a hung vel ta a, tunin a tahsan theilou. Bang jeh a ki um nalai e chi hi neokhat gen vang. Akhatna hi, bang e chi le hi, pride. Desire for autonomy and pride, kichi a sap ham a. Ama a kiletsahna, ahilou le ama a ahinkhoa deidan dan a mang ut. Hute jouse hi tuni hun a hi Pathen anga kidilsu ut lou hi. Bang jeh a nei chi le hi, ama kiletsahna, kei koi kahi a, kei hi khu ka vele, hiteng a mun a hi khu kahi, hiteng mun a hichi hi khu katu hi. Ama kiletsahna, kithupisahna, le a position ngaisang te hin. Anina hi bang jeh chi le hi, Chonsetna, ahilouleh thanga o, ahilouleh muthim gam a hinkho mangten jong hi tahsan theilou e. Pathen jong tahsan theilou, thupuan jong tahsan theilou, bang jeh a itileh chonset thanga o nalai. Lhagao gilou thanga o nalai. Huchanga muthim gam a um nalai hi changa. Hute muthim gam a um jouse a te pen bang jeh a itileh hi amaho in lhagao o va thil hi mu theilou hi. Va thil jong accept theilou hi. Bang jeh a itileh amaho pen anoiya a control tu khat um hita. Na namu. Kon kamanchah lam jong kakihet, nei kihet pouve ti chu la. Koi sei ham ti chu ihet nau, ihet nauve. Achule tuni hun a Satan thanga o tampi um nalai ahi un. Hite jouse a ten ahet siam lou ahi. Huchanga hi bang e itileh hi. Apoimo pen hi Pathen anga kitulut ut lou mi tampi kium nalai hi. Pathen anga dilsuh a kitulut di sanga ama dei bang banga, ama dei bang banga hinkho manga, ama phasah dan dan a longtol jong tampi kium nalai hi. Hujeh a tuni hun a hi, hitoh inam sunga, inam sung uva hi, hitobang thilsoh tung lai hin. Huchanga hi, Pathen ijui le, there is always a price to pay. Jesu nung ijui le, idalhah ding jong aume. Christa dihtah ijui le, ipaikhet diu tampi um ahi. Hute jouse ipaikhet jou lou le hi, thil hithei lou hi, kijui thei lou hi. Bible a hoitah in akigel a. Luke bung 14 le Matthew bung 15 a akigel a. Thil sagi paikhet ding aume. Bible a igel le hi. Khatna a, ama le ama self deny, denying self achia. Ama le ama kisumanga cross pua ding. Ai, kingaitom ding na, denying. Yes. And then, huchanga hi, a insung mi sanga Pathen Jesu Christ ngaipoimo jo ding, khovel thilte dalhah ding, ahilouleh, thil dang dang hahsatna, gentheina, thil tampi um ahin. Hute jouse hi materialism, possessions chite, hite jouse hi paikhet angai. Hujeh a hite jouse ipaikhet lou le, asiangthou Pathen, Pathen dihtah hi kimu lou ahi. Evangelist tun tilkouna nei jel a. Sum le pai nadel u le, sum le pai suah hiding. Ahivanga Christa nadel u le sum le pai nang del ding achi. Christa dihtah hi tuni hun a hi lhacha ikichiuvin. Christa dihtah hi tuni hun in hi Pathen dihtah le Pathen in amangcha thei hi tuni hun inam sung uva itam nom lou jeh u hi kachi u ahi. Huchanga inam sung uva jong hi Hagao a gilkelna kial tung ahi. Hagao a gilkelna, Hagao a dangtahna, tuni hun a hi inam sung uva um ahi. Tun inam sung a hi Pathen in inam sunga revival loupi tah tunin GMFDI mun ahung bol ta hin. Hagao a gilkel jouse, dangtah jouse tuni hun a idon thei tauve, hallelujah. Gilkel da chu tuni hun in nang le kei in inei don siu. Pathen in antui tahtah ahung mop tauvin. Antui chou ine ta chou hilouva, gah suang ding le gah khe dinga Pathen in tuni hun a atate ahung kou khia nalai hi. Nang le kei jong tuni hun a gah dinga ahung kou ahi chi hi igen u hivanin. Khale asat toh minute 1 vai ding jol niu, Jesu min in ibon in ding niu le. Asat toh, melmapa Satan nasepna ot lou ding. Jesu min in ibon in ding chet niu a. Adan. Hello? Kichapang bolna hipon na, ngailutna jal hin na. Melmapa Satan in nasep louna dinga hi, pan ila khom u hi. Hujeh in hi, kimali jou le, Jesu min in tou taute. Nommo nasa lou diu hi. Eiho pao in lulu. Na. Ko jou ham a gen ding le neo khat a melse deu in mo. Lulu. He pun phal nang pi pon na. Lulu louna dinga na. Ko pao a kasei ding le nommo he pun a phal pon na. Chijeh chun, ipi jongle i hetthem le apoi hin na. Ngailutna jal hin. Kipa um in. Tuni hon hi. Pathen in atate a-it dan, aloupi dan, van laltoupha, aloupina jong dalha ngam a atate Hagao a hung vel ahi. Hallelujah. A-it dan, athupi dan hi asei chauh hilou, practical a hung bol ahi. Practical a hung bol in atate Hagao a an tui tang peh ahi. Hagao a an tui tang peh chauh hilou a, Hagao in eiho jong i khang cheh cheh, khang cheh cheh uve. Hallelujah. Tu jingkah kahung pai le he nute, mipate kamu le, nuisel a, mailhei sel a, kipah sel a nahung u kamu le hi, ka Hagao ahat hi. Nangho jal in jong kakitilkhou mama uve. Jingkah hi ahung lut ding. Chin bai mual den down den hung le anuam lou ding ahi mo. Ahivanga hangsan deuh a, kipah deuh a, thanuam deuh a hung chang ahi. I Hagao jong kipah ahi. Alamdang kasa ahi. Ni 9 tan kitao ta, ahivanga la, kichime kichinai lou, ahivanga kihat deuh deuh, kihat deuh deuh, kimachal deuh deuh, min bangzat dem jongle nopsa deuh deuh, kinopsa deuh deuh. Huchianga hi, ipi ipi thusoh um jongle hi, kho kisa non lou hi. Bang jeh a chile, nang le kei hatna hipon, ahingpuipa, hingjing hatchungnung Pathen jal ahi. Hallelujah. Hujeh hi Pathen jal chauh ahi. Tunin hi, kakipah mama a. Hagao lama jong imachal cheh cheh uvin. Pathen in jong hi inam u hi, angtung ding kalseh, kadalhah lou ding, Hagao a jong kahung vel ding cheh, ama kitepna hi jen Pathen kathangvah e. Tunin hi, Pathen in hi. Jesun jong khovel a hung len lai in jong hi, koima, nochijo ho ahilouleh, tax collector ho jong hi, direct in akimaitoh pon, pi pon. Ahivanga akimaitoh mun penpen hi koima dang hilou. Ama kahou e tite hi. Themjilna neite hi. Tuni hun Hagao a hung vel nin jong, tuni hun a hi, Hagao a hung vel nin jong, tuni hun a hi, adem le, ataitom le, adeh khu koima dang hi kit lou. Ahinla, Pathen in phat apeh hi nalai hin. Mark bung 7 chang 6 le chang 9 tan sim itin. Hiche hi October 26, 2025 a Pathen in atahsan lou ho ahoupina hi. Mark 7:6 to 9. Thuphon in hi vel ni asimsa ahin. Imu le sim ute. Aman amaho chu adonbut a, ajah uva, Isaiah themgao, miphalhem nangho thudol asei, hiche phung mite hin akamsung uvin eichoi anun, mo, alungthim thim uva, keia konin agamla u ahi. Mo, agamla ta u ahi. Sorry. Asim hahsa jeh jeng e. Ane, sap ham sim katin. He replied, Isaiah was right when the prophecies about the hypocrites was written. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Hi miten akam uva angpatoi uvin, alungtang uva agamlau hi che. Atahsan lou ho sei. Aseina hin. Achule chang 7na sim itin. Ahoi hitale amahon athuhil u. Athuhil u. Ahoi hitale amahon athuhil u. Hi mi he simkhom hite na. Kaboi le jeng, bang hile. One, two, three, sim ute na. Ahoi hitale amahon athuhil u hi mihem thupeh jeh ahi, hi jin, eihouvin mo hi ahitai, tia kisun chu atahbeh ahi. Ken sap ham sim katin. They worship me in vain. Their teaching are merely human rules. Chang 8na. Ajeh chu, simkhom te chang 8na. Ajeh, oh, sorry. Nangho Pathen thupeh tahbeh chu nakoidoh un, mihem akhang akhanga hung chonna bel mo, va tho jo te ti. Okay. They have let go the command of God and they are holding on to the human tradition. Bible jong hi, I think, translation jat tom tom dan ive mo. Kei a hi BSI a hin, nangho a hi ipi hedem kahet poi. Themcha khat akibang kit hin na. Ai, ipi jong le athucheng chu kibah le apoi hin na. Kipa umin Mangpan Laisiangthou simte ibon a ding goljol sah in lang. Chang 6na ipi ham asei le. Akam uva, these people honors me in their lips. Akam meimei uva. Alungtang uva ahung gamla hi chi ve. Achih le Pathen thupuan bang agen. Pathen thupuan in Bible a toiven amaho a hinna nei siu chi. En leu chin. Akam meimei uva apuangdoh hi chi ve. Ahivanga lungtanga kijopna dihtah neilou tampi inam sung uva um ave. Lhacha. Inam sung uva ponat huai hilou. Lhacha kichia. Achih le chang 7na, they worship me in vain. Ahung patoh ina athon hita chi hi. Their teachings are merely human rules. Mihing tondan tobanga, pai mihing dan na tondan. Dan bu na, kou tondan kachiu hi pu. Zopao a tondan kachiu. Khosi, mihing tondan na, akivaipo meimei u hin. Achih le, chang 8na bang e chih le, Pathen thupeh sanga hi mihing tondan na, dan thupeh hi angai poimo jo chi. Huchi hile chang 9na ha, nanghon akhang akhanga nahung chonna hu nanamdet theina dingun Pathen thupeh chu kichen tah in napai uvin ahi chi. Pathen thupeh chu alah lou chi. Achih le tuni hon a hi nang le kei in vang Pathen thupeh ilah uvin, ilah chou hilouva ihinpi u ahi. Nitin hinkhoa jong ipaipi u, ilampi a dinga thaomei, eima ahung puihuaitu, tahsa le lhagao a hung puihuaitu ahi. Hallelujah. Hujeh in tuni hon Pathen thupeh adihtah chu tahsa, tahsan lou ten hi alah nom lou hi. Jong hi tho ahi. Gel leu chin. Inam sung uva tahsan kibang lou tampi um ta. I Bible toi la kibang, i Pathen u toi, i Pathen u bia la kibang. Eiva i tahsan dan kibang lou. Hujeh in tuni hon in hi, hite jouse abang jeh a chih le, Pathen in koite address a chih le hi, houna chate ana address na ahi. Ajeh chu Thupuan in bang e agen a chih le, 28 July 2023 ahin, hiche leiset thil a hi nakiseboi jeh uvin, nagam u chan tauve, nagam u nachan tauve. Hiche leiset thil a sum le pai soh nanun tauve. 28 July 2023 a Pathen in ana houpina lhachate. Sum le pai soh nanun tauve. Keima khohsahna ding le ngailutna kakou nahiuve. Kalhacha ho nangho najap tapouve. Ngaipha uvin, tun ka-o ana ngai uvin. Tunin kangansehna banga keiman kapeh bangin natong tapouvin. Tong nakisa tauve. Ahin atamjo nachihnauvin sum le pai holna in namang tauvin, lhagao mang ding keiman kalhacha kalhendoh ho, kalhagao mangthang ding hol dinga kakou kalhacha ho, hon nangaikhoh tapouve. Hiche ho chu nagamsung uva atamtai. Igamsung uva lhagao mangthang dingte ngaikhoh lou kitam atave lhacha. Sum le pai lhacha kitam ta chihna ve. Achih le chu hite jouse ahem chihna ve. Sum le pai thanga o chiang uva hi Pathen hi aloupina kipuang thei nom lou. Hujeh a hi, Pathen loupina hung kiphong lou chiang, amaho a Hagao um nom lou. Hagao um lou chiang a. Hagao umna chu adeh ding mong ata vele. Adang bang la. Hujeh in tuni hun in hi. I gel det det le hi. Sequence a tuni hun a. Jani ta jong firing um e chi hi jong. Imu uvin. Hulam jong hi. Thupuan in ana seisa hi, tu jingkah kasim kit le, adihna lom lom e chin Pathen kalunggel a kakipa mama mai hin. Thil tung jouse a, i nam sung uva, thil um jouse a te jong hi, lekhabu a ana kigel, Pathen in ana gel, athugen te hi, atang tung ahi. Oi deu na ana sim leu chin, observe bol leu chin mo. Hujeh in tuni hun in hi, ana en un, kasopi te, ka unau te, Christa jal a. I nam sung uva, tahsa le Hagao a. Tu sanga pan la jo niun. Hagao a jong tu sanga i hat jo theina ding uvin. Pathen in ima te hung pui jing ta hen chi hi. Ka gen ut hi vanin abang hile taona khat nei kit utin. Taona item ding hung phongdoh katin. Ijoma i gen bangin, melmapa Satan in, ka dana pen u hi, ka lenggam u hi kichai vah ding atin. Satan lenggam hi abei le, tuni hun a hi, nang le kei kichihna hi um nom lou ding ahi. Tuni hun i melmapa dihtah u chu Satan ahin. Satan lenggam te le, Satan nasep jouse a, tuni hun i nam sunga abeina dingin, tao utin khatna. Anina hi, Pathen in ateldoh namte hitauvin. Koi hijongle nangho nam dou ding, vannoi leiset a kekhat hung kisa jongle, kicha hih uvin ti, Pathen in ahamon hitan. Melma ijat gal kipan jongle, ka Michael Vantil le mansa chih hin. Pathen in ahung teldoh mong mong namte hitauvin. I hamphat dan dan u hi. Tahsa jong i hamphat dan u hi aloupi in. Hagao a jong i hamphat dan u hi aloupi behseh in. Ahivanga i nam sung uva i hamphatna kihetchian nailou kitam. Hetchian malah sala kidem nalai. Tahsa jong i dam nang u. Hagao a jong i dam nang u. Tahsa jong i deih jouseu bang. I deih jouseu i mu theina ding mun ahi teng. Pathen in keiman ka peh ding ati le chu ahung peh ding mai ave. Pathen in bang e gen chule. Apeh ding pa nahi mil tauve chu. Miching mithem i nam sung uva ching athem ho khoia um nahi tauvem chu. Apeh ding pa nahi mil tauve, nei chop khan tauve ti Pathen in. Achule tuni hun a i nam sung uva apeh ding pa Pathen hi i bel phat u hita lou ham ka sopite. Tahsa jong Hagao a jong i lametna nau i thilbol taphot u. Bing ve. Ka gel khel lou le ngaidam un lang. Tahsa jong i kinepna u jouse jong bing ve ahi. Ahinla, Pathen a i kinep le, abon a kihong ve ahi. Hallelujah. Pathen a i kinep u le mo, ahithei lou jong, hithei ahi. I melmateu jong, ei lama pang thei ahi. Pathen a i kinep le, i lampi jouse jong kihong ding ahi. Ahin tuni hin i nam sung uva, o ka ching e ka them e ti jouse ahin lang, i nam pumpin Pathen bel diu ve. I lungtup u tahsa i jong i lungtup u Pathen in ahe nai. Hagao a i dei u jong Pathen in ahe nai. Thil ijakai Pathen in ahe nai. Tuni hun in. Hiti jouse a hing pe thei Pathen dihtah i nei jeh un. Pathen koma ngen in tuni lemchang bang tao tao te, chite ni a dingin chu. Tao chaina ken bol tange. Pathen hinna kahing ding. Hallelujah. Lungset Tumangpa, tuni hunin natate Satan lenggam le muthim nasepna, muthim lenggam te jouse kanam sung uva nangin galjona nangman nahin peh ding jeh in nakut uva thu kahin tun ahi Pa. Namun siangthou a nangin Satan lenggam chu najoh ding ahi ti kahet jeh in jong nom thu kahin tun ahi. Satan thilbol theina jouse kanam sung uva abei theina ding jong nakeng bul a kahin thum e Pa. Huchea le Pa, tuni hun a kanam sung uva Pa, nangma a kahin bel uva, nadei banga hinkho kamang uva, nadei banga kal kasuan chiang un kagam sung u le kanam sung u jong pah bangin pah tante Pa. Tuni hunin kalungtang teu hi Pa, nangin kot lungtang kot te hung hongsa, nadei bang uva kal kangsuan uva, nadei banga hinkho kamang theina dingin, o, nangin kalungtang jouse teu nangin hin hongsah ding nakung a nom thu kahin tun ahi. Nangin panpi tan chin, loupina patoina te nangman hin tang tan chin, genkhel genval ngaidam a kagenkha tasun teng gualjol tan chin, hiteng teng a sisan mantam a lei kamangpa Jesu Christ min siangthou in kom kangen ahi. Kipa umin, hun neokhat inei nalai uvin, mabana thil neokhat gen ning, joh chiang hi bang khat din. Genesis bung 19, chang 16, 26 a i et le hi. Lot aji chu anung lam a kihei le, ipi asoh ham ti chu pachan Bible a kimun, chisuang asoh ti kimun. Genesis 19:26 a. Tuni hunin Pathen in angpuidoh a, Pathen in inam u hi anghuidoh le hi, nunglam a kihei da neu ti hi kagen ut hi vani. Hahsatna gentheina muna Pathen in atate angpuidoh ahitan. Angpuidoh chauh hilou a, mun nuamtah, ju le vate umna mun, mun siang, tui siang umna muna Pathen in atate angkoi tauvin, hallelujah. Nang le kei hatna hipon, Pathen hatna ahin. Ahinla, Lot a banga ikinunghei u le chu, nang le kei a ding tahsa sihna itoh diu ahi. Mangthaina itoh diu ahi. Ajeh chu bang jeh a ichih le tuni hun a nang le kei hi kinungtol thei ihi non siu. Kinungtol hilou a, matol ding ihiu. Imalam isot diu ahi. Malam pailou jouse te hi progress um theilou, machal theilou ahin. Bang jeh a ichih le hi, tuni hun a hi, Pathen in atate hi ang-it dan le anglungset dan hi hoideuh in kihechian mongmong ahi. Hitenga hung jouse a, Papan eingailutna kahechen pouve, chi um kha uvem? Kium lou ding ahi. Ahin atate pen thil bangkima hahsatna, gentheina itoh ding jongle Pathen in angveng jel ahi, angumpi jel ahi. Hujeh in tuni hun in hi Pathen in aloupina nahinkhoa, ihinkhoa angkoi changa jong hi Pathen imanghil lou ding ahi. Achang changin hi inam sunga hi khenkhat in Pathen koma thum thum in adeimu chang jong Pathen suhmangna jong anei u ahi. Pathen heimilna jong um ahi. Phattheina jong inget nget vanga hi apepa, a purpose a eipeh lou chang hi mangthangna jong hithei nalai. Hujeh in tuni hun in Pathen dei banga inam sung uva nang le kei ichon thei uva, idei bang, Pathen dei banga hinkhoa te imangtou theina dingin hi tuni hun in hi Pathen anga, ama anga ium uva, ama dei banga ium u hi apoimo pen le akul pen ahi, chi hi igen u diuvin, genkhel genval le Pathen in ngaidam hen lang, igen kha tasun te itan chet in goljo sa hen lang, tun, atopna dingin, chaina dingin, Pu PS in na, nampi pan, taona khat nei in chun, tuni itao akikhenna hitante, Pathen in nabonchakeuvin phatthei bohpi tahen, boh tahen. Jesu minin ibonin ding ute na. Jesu minin ding ute. Pakai phai. Pa jouse. Kei hung hung tao katin nangho nalungthim cheh a. Tua chu taona item aumpon. Idei jouse kithum diu ahi. Laltouna sangpen a tou Hepa. Seraphim te navahchoi ding Hepa. Atheng, atheng, atheng ka Pathen. O Gabriel adinpi jing Hepa. Nang kathangvah uve. Keihon jong kavahchoi nom jing uvin ahi. Vannoi leiset tia. Keiho sanga mi nasasa khu jan uma government kidang dang ma hijongle. Hiche keiho nam neocha khu koima vet nom lou. Jet le vei a kachen khompi ho jousen jong aphat phat a tha chimit dinga ikoi un kei. Hijeng jongle nangin kangailut kachate neisah u. Kakipah e Hepa. Tuni phat in jong keiho mona beihel in. Changoubung te jong ajam uvin kamu tauvin. Hengbung a galmiten chutobang chun boina asem uvin, kiphinna asem uvin. Litan langa chu ahile jukham ni hung kina pan bou ahin, chong chu gal asuh in. Tua chu kin jao lou pia. Hengbung langa chu min palaget den uva akiphin khum jeng u ahi. Kavet uva ahile keiho hipi mi kidang mong mong kahi uva ahi. Ahinla nangin nasei chu kangailut kachate nahi jeh uva, nalunghei theina diuva, lungtah te nahi jeh uva, gal a kakou nahi uve nati. Hijeh chun kagel a kahile Hepa nalungsetna, nalungsetna neichan jiu. Nalungsetna hi tanti neilouva, nachate hi nangailutna neipuihoi jing uva, nagam lut tei ding neitiu. Kahe men, kakipah u nang katahva. Hepa, evangelist teni hung lamkai intin nangho chengse van gam a nahung kijot lut diu kamu. Hepa, kakhenkho diu jong namusah ahipoi. Nang kathangvah uve Hepa. Hibang banga ngailutna eipuihoi ka Pathen, nang kathangvah uve. Tuna lungkisih a kaheng hin bel ho atam pen nahi uve nati kit nalai. Ahin Hepa, itile lungkisih a hung diu hitam, kangah lal uvin ahi. Lungset in hiche nikho chu hitale kanom u ahi. Kanam mite ho kidalha beihel a kabonchauva na anga hung lhun dingin neivaihom jing un tin katao u ahi Pa. Oi, ngailu Hepa, leiset mihem ijat lah a keiho neilhan u iti kavangphat u hitam. Hichan chan a neingailut u. O leiset a gal, Mi akeh khat hung kigong jongle gal nasatpi uvin, kicha hih uvin. Michael Vantil kakoipeh uve. He Pa, nang kathangvah uve. Kanam miten naphatna ihedoh thei uleh kanom ngeiye. Tuni chan hin naphatna hethei lou lai ho. O, He Pa, tunia online a, Singapore a, Malaysia, USA a, Israel a, gamtina kasopi ho jouse jong, chule India khopi ho jouse a jong um uvin, chu jouse geiyin nalungsetna. Tuna keiho neichan banga ama jong nachan a, nikho khat tele koma nangma kavahchoi khom uva, naloupina kasam uva, vannoi in keiho a kona nangma mi lungset a ahin mu theina, nachate hi He Pa. Lhadai lou dingin phatthei neiboh jing uvin lang. Kam nacheh uva, eivangboh jing uvin tin kataona ahi. Loupi pen nang kathangvah uve. Tuni nikhon jong, He Pa, navahchoi la kasauvin, nalhachapa, nathuhing ahin seiyin, chule nachaten kadei kangai ho tamtah kahin lhut uve Pa. Chule dei din neihung vilvah kit diu kataona ahi Pa. Nang lou le kalung ahi. Kahin ngai uve Pa. Nalouse. Nang ngei chu kaja nom kit tauve Pa, neihung vil kit tauve. Henge He Pa, tuni nikho phat nomtah nangma kivop khomna phat pha neipeh jeh in kakipah in. Jing le tha hen lang nangman navangbohna phat ache lai jingsen nachate hin puihoi jingin lang, nangma angsunga nangma vahchoi ding, nangma thangvah dingin phatthei neiboh jing uvin tia katao ahi. Kataonau, kathumnau jouse ilungset pen u, ka Jesu Christa min neisanpeh un. Damsel sel bu. Hello.